Tere õhtust, daamid ja härrad. Tere tulemast täna õhtusele PYC loengule. Minu nimi on Hanno Jarvet. Olen täna siin, et rääkida rahvuste vahelisest suhtlemisest. Vaatame paari mudelit. Vaatame üksikuid näiteid. Vastan hea meelega kõikidele küsimustele, mida teil juhtub olema. Kas teil on kohe sisse juhatuseks mõni asi, mis teil on väga südamel, mida olete täna tulnud siia lootma vastust leida? Mina tahan teada, kuidas juutidega äri teha. Selles mõttes, kui on äri läbi rääkinud, et millised on siis juutide, mida on mingisuguseks kombed või mida võib arvastada, millised teemad on sellised viisitootumised? Tänan. Kui meenub, öelge aga kiiresti veel. Mina lõpetasin 98. aastal Stockholmi Saksa kooli. Minu viimane klassijuhataja oli Klaus-Jürgen Hellemeyer. Tema oli Lääne-Berliinist ja temal oli selline hea ütlus, näiteks ütleme seda inglise keeles. In Sweden, the women are equal, but the men are not. Soovides sellega mõista anda, et tema arust on võrdõiguslikus Rootsis läinud nii kaugele, et naised on võrdsustatud ja võrdõiguslikud, aga mehed ei ole võrdõiguslikud. Kuidas seda mõista, mida sellest arvata? Lisaks sellele, et tema on üks šovinistist siga Rootsis, Eestis arvatavasti mitte. Seda seletab hästi juures oleval pildil nikkel nupuga härrasmees. Härrasmees on korraga väisanud Eestit, otsides tema nime, leiate Ekspressi arhiivist ka kauni intervju temaga. Tema nimi on Gerd Hofstede ja tema on Hollandist, Groningeni ülikooli juures ning mitmete teiste juures veel tegutseb. Siiamaani elav taidu, võite teda YouTube'ist vaadata. Ja Hofstede on kuulus enda viie dimensiooni poolest. Tema jaotab kõik maailma kultuurid viie dimensiooni alusel erinevatesse kastiketesse. Tema nimi ja tema uuring on enim leidnud kajastamist ja refereerimist. On ka mitmeid teisi mudeleid, on väga akadeemilisi mudeleid. Täna on meil sissejuhatuse teema ning täna teeme asja võimalikult lihtsaks. Miks tema saavutas sellise kosmilise kiiruse võrreldes teistega, tuleb tema taustast. Ta töötas IBM-is selle hetkel, psühholoogia taustaga härrasmees. Ning tal oli ligipääs paljudele andmetele, mida teised ei suutnud akadeemiliste uuringute käigus kokku panna. See tõttu oli temal päris suur eelis. Miks ta seda tegi, oli Ekspressi viimane küsimus, mille tema jäetis vastamata, sest tema naine vastas tema eest. Ütles, et see oli sellepärast, et ülemus keskistas seda teha. Tema ütleb, et me kõik sünnime, siis me vaatame rahvuste vahelisi kultuure. On viis erinevat dimensiooni. Esimene on see, kuidas meie oleme võrreldes ühiskonnaga, mis on oma, mis on võõras. Võimudistants. Kas see, mida meie teame, mis kehtib meile, on sama, mis kehtib võimule? Kas võim on meiega samast toast pärit, on samast klassis meiega käinud samas lasteaias? Või on võim, mis on meist kuskil kaugel eemal? Kõrge võimudistantsiga maad eeldavad, et ööklubides on VIP-ruumid, isegi kaks. Äsja minu sõber Rain naasis Milanost, kus temal oli VIP-paari sissepääsemiseks vaja mitte ühte, vaid kahte templit, sest ühe templiga VIP-paar oli ka olemas, lisaks oli kahe templiga VIP-paar olemas, rääkimata veel muudest privaatvõimalustest. Kõrge distants tähendab seda, et on olemas VIP-id, on olemas valitsus ja siis oleme meie. Meile kehtivad teatud reeglid, millest peame kinni pidama liikluses, seadustes, mida võim teeb, pole nii tähtis. Putin ütleb, kõik teevad. Ansip ütleb, meie ütleme, kes on Ansip. Mina ütlen, et on mu isa kursavend, aga sellegi poolest ma ei teeks mitte midagi, mida tema ütleb. Lihtsalt sellepärast tema seda ütleb. Kui te lähete ettevõttesse sisse, kas te saate aru, kes on juht? Milline on ülemus? Millist riietematega tema käib? Millise autoga ta sõidab? Milline on see tuba, kus ta istub? Minnes Rootsis sisse on hästi populaarne rääkida võrdõiguslikusest. See nüüd on veidi allpool. Lisaks on populaarne rääkida sellest, et meil on hästi lamedad organisatsiooni tüübid. Meil ei ole olemas mingit hierarhiat. Vaadates meist veidi idapoole, kus on võimudistants kaugem, on päris tähtis, mida sul on kirjutatud visiitkaardi peale. Mul ühel tuttaval ka Eestis
on tema isal on firma, kus on 5 meest. Üks on peadirektor, üks on president, üks on ülddirektor ja seal on kõik ainult direktorid. Aga see on neil selline soov seda teha. Eestis üldiselt ei ole asi niivõrd kindel ja kindel tähtis. Minnes ka sisse õigeusklikusse kirikusse on meil, lähete sisse, vaatate, plebei, pööbel, kõik istub siin all. Üleval istub võsako passiaatei. Inimesed, kes on meist klass kõrgemal, istuvad meist jälle keemal. Nemad on nagu need, kes saavad ülevalt kinorõdult meid popkorniga pilduda. Mis me siin all teeme. Mina olen lihtne inimene. Meile see või teine asi ometi ei kehti. On klassikaline jutt ühest briti äärasmeest, kes läheb, kui ma eksi Malaisesse, juhiks. Ja siis öeldakse, mis autot sa tahad. Siis ta ütleb, et tahab mingit väikest autot, mis oleks kiire ja kerge saada ja kõik sõidavad sellega. Kuu läheb mööda 2 kuud, 3 kuud. Ikka ei tule seda autot, ütleb, et nüüd ma hakkan tänase päeval inimesi vallandama. Päeva lõpuks keegi saab kinga, kui ma ei saa endale autot. Ma olen neid autosid näinud, ma tean, et saab osta, tooge see auto siia. Seal on üks väike asi, võib-olla, mis te ei ole arvestanud. Kui te sõidate selle autoga, siis paljud meest peavad hakkama jalgrattaga tööl käima. See on jube ohtlik siin linnas. Mõnel mehed peavad hoopis jala tulema, nad ei jõua kunagi tööle. Rootsis on 2 välikut, millega juht võib sõita. On olemas Saab ja on olemas Volvo. Tuled Mercedes või BMW-ga, ei maksa nii sama kohe otsa lahti võtta. Kollektivism versus individualism. Kas meil on teatud kuuluvus mingi kogukonna juurde, kus meie piiramatu lojaalsuse hinnaga me saame kaitset väliskeskkonna eest? Kas me oleme osad mingist teatud kolmnurgast või on see, et mina otsustan? Eesti külades, kui lähedal on majad üksteisele? Väga lähedal ei ole. Vene külad on olemas juba asi nagu Guljanie. Eestlased ei suuda, ma seletan neile turistidele vanalinnas, et eestlane ei suuda närida nätsu, rääkida, kuulata ja kõndida samal ajal. Me oleme punktis A, võib-olla räägime midagi, enamjaolt mitte. Läheme punkti B ja räägime võib-olla jälle midagi. Aga Guljanie kui selline on meie jaoks võõras. Suhtleme samamoodi. Individualism tähendab ka see, et mina ise olen enda saatusse sepp. Ja oma õnne valaja. Ei ole kedagi teist, kes minu eest hoolitseks või kuhu ma peaksin sobituma, kus minu lojaalsusega oleks võimalik midagi ära teenida. Olete käinud võib-olla Kaug-Aasia maades, kus on inimesed seisavad tõesti ja näitavad. Suur A4 on käes. Näiteks meil oli delegatsioonigi visiit Jaapanisse, kus on inimene seisab A4 käes ja peale on kirjutatud, printitud välja suur nool ja siin on siis kirjutatud A shrine. Seal on see pühamu või religioosne asutus, ütleme pühama selle kohta. Inimesed seisavad hea meelegi siin ja hoiavad ilusti seda lipikut püsti selleks, et nad saaksid osaleda ühiskonnas, minnes veel suure rahva arvuga riikidesse, kus kõigil just kui on mingi töökoht. Hommikulauda jõudmiseks peate teie mööduma mitmest hotelli töötajast, kellest 2 küsivad tegejast, kuidas teil täna läheb, kuidas öö möödus, mida te veel soovite. Mõnevõra keeruline. Eestlastele sellest aru saada. Minu suurim lemmik oma tausta tõttu on feminiinsus versus maskuliinsus. Feminiinsus tähendab seda, et me hindame elukvaliteeti, me hindame koostööd ja läbisaamist. Kui me hindame maskuliinsust rohkem, see tähendab, me hindame üksteisega võistlemist. Me tahame olla esa, me tahame teistele pigem ette jõuda, neile ära panna. Lisaks on olemas ühiskonnas kindlad rollid ja käitumisnormid. Teist klassikaline on selline, kui poiss ja tüdruk lähevad teie kultuuris välja sööma, siis kumb maksab? Öelge teie mulle, Eestis kumb maksab? Mõlemad on teovõimelised isikud vanuses 23 sarnase sotsiaalse taustaga. Kumb maksab? Tavaliselt poiss, aga võiks maksta ka tüdruk. Siga tants käib tavaliselt, sa ei tea, kumb peaks maksma. Maailma kõige feministlikum, mitte feministlikum, vaid selle skaala järgi kõige feminiinsem rahvus on mis? Meie üks naaberriik, kus on meeletud ilusad poisid, täpselt nii, Rootsi. Holland, väga kõrge, Norra samamoodi, küsige hollandlaste käest ja hollandlaste vastus selle küsimustele, kui maksab on see, et see sõltub. Need on maad, kes on harjunud pidevalt tegema väikseid tehinguid, pidama erinevate
kriteeriumite alusel läbirääkimisi. Kumb siis on, kumb siis nagu peaks maksma? Mäletan 96. aastal, mina vaene Ida-Euroopa noormees, olin Saksamaal keelereisil ja olin seal ühe Hispaania tütarlapsega. Minu raha ei olnud, temal oli. Hakkasime arvet maksma, ta andis mulle laua alt raha, et ma saaksin selle anda kelnerile. Ütles, et anna see kelnerile, muidu ta arvab, et me oleme imelikud. Täiesti tavaline. Kas on olemas meessoost õpetajad? Kas on olemas meessoost haiglõed? On meeste tööd ja on naiste tööd. Maskuliinne tähendab ka, et on patriarhaalne ühiskond. Pigem. Ja seal ei tähenda muidugi seda, et naistel oleks vähem õigusi, vaid need kasutavad selle jaoks teisi viise nende õiguste saavutamiseks. Kõige feminiinsem skelle skaala järgi on Rootsi. Milline on teie arvust kõige maskuliinsem? Maa maailmas. Huvitav. Huvitav. Jaapan on kõige suurem ekstreem, kus on kõige rohkem just nimelt maskuliinsuse teemat vahepeal. Saksa kultuuri poolt ära rikutud maad üldiselt on maskuliinsusele kalduvad. Feminiinsemad maad on põhjamaad. Ja see tähendabki koostööd, tähendab ka sellest meeldivat sõna nagu konsensus. Rootsis arvatakse, et kõige parem või üldse juhtimine läbi konsensuse, sest me ei saa üksteisele ka otse öelda, et sinu poolt välja pakutud idee on umbes sama tark nagu, ma ei tea, Tursamari võibolla või karvitäis haamreid. Selle asemel on vaja leida mitmeid erinevaid viise, kuidas ümber nurga teistele inimestele anda märku, et see on asi, mida me võiksime võibolla rohkem arvestada ning mis te arvate, kui me saaksime veel kord kokku ja räägiksime veel sellest asjast lähemalt. Kunagi oli üks kummikute ettevõte, hästi kuulus Eestis ka toodi eeskujuks, kes Rootsi telefoniettevõttele tegi tuule alla. Tehti uuring, miks Nokia läks Ericssonist nii kiiresti, nii kaugele mööda 90-ndatel. Ja paljuski sai asja seletada ka nende juhtimistraditsioonid järgi sellel hetkel. Rootsastele meeldib rääkida, pidada nõupidamisi, erinevaid koosolekuid ja rääkida strateegia kuni lõpp sihini, täiesti selgeks, kuni implementatsiooni lõpuni. Soomlased räägivad, joovad kohvi, ütlevad, nüüd aitab rääkimisest. Kuskil peame hakkama minema, kellel on kõige pikem soeng, kõige suurem auto, mida iganes veel, ütleb, me läheme vasakule. Midagi juhtub, mina vastutan ja hakkame vaikselt pöörama sinna või tänna. Järeldus oli see, et kui on kiiresti muutuv turg, on Soome viis juhtida parem, kui on aegaselt muutuv turg, on Rootsi viis juhtida parem. Ma mäletan hästi ka seda, kui esimesed Hansapanga härrasmehed alustasid rootslastega läbikäimist. Ajalehtedest oli võimalik lugeda pidevalt seda, et rootsed käivad ainult kohal ja räägivad oma ette, mitte midagi seal Swedbankis ei toimu. Sel hetkel ka veel teise nimega. Küll aga rootsed oma ette rääkisid ja selleks, kui rääkimine lõppes, eestlased juba arvasid, enam mitte midagi ei muutugi. Tulid rootsed siia, tegid kiired muudatused niksenaks. Mõningi härrasmees leidis ennast järsku cv.ee keskkonnast endale uusi väljakutseid otsimas. Hoopis kiiremini, kui ta oli arvanud. Rootslased on... See ei tähenda ka seda, et nad oleksid vähem feminiinsed. Kuulus tõesti sündinud lugu on sellest, kus üks soome mees läheb taevasse, Pekka on ta nimi. Ta pannakse oote ruumis, ta näeb igal pool on sa kellasid ja siis Peetrus tuleb ja ütleb, et nii Pekka, sa oled olnud huipu vend, tule, sina saad kindlasti. Siis see Pekka ütleb, oota, kohe ma tulen, aga enne mul üks küsimus, et miks need erinevad kellad siin näitavad erinevad aegu ja mingid rahvused on peale kirjutatud. Siis ütleb, et need kellad, et need näitavad siis, kui üks ebatraditsioonilise seksuaalse sättumusega poiss sünnib sellesse rahvusesse. Pekka jääb veidi mõtlikuks, vaatab ringi ja ütleb, üks asi segab mind, et ma ei näe kuskil seda, et mul oli eluajal oli palju kahtlusi ja enda naabrite rootsaste suhtes, et kus nende kell on. Ja siis Peetrus vastab, et see, jah, Rootsi kell, see on meil veid sees, me kasutame seda ventilaatorina. Rootsased on kordades rohkem võitnud jalgpalli, käsipalli, jäähoki, maailmameistri võistluseid. Selle võrra suurem muidugi on soomlaste rõõm, kui nad lõpuks suudavad seda ära teha, mis on nagu see mehisuse kriteerium. Väga kaunis teesärk, ma nägin Facebookis, oli ostetud soomlasele, et kui on rootsikeelne väljendajad, vahe peatrean seks,
mis on parem kui seks või mis on parem kui number kuus. Ja see oli seks et, ehk kuus üks. Soomlastele jääb see aastakümneteks meelde. See on niivõrd meeldi. Rääksin ühe Ericssoni härrasmehega, kes sai viimasel hetkel pileti. Budapestis sõitis autoga kohale ja siis ütles, et, et see on it is a once in a lifetime opportunity to have this, but I am so happy we did it with the guys. Meeletud, meeletud rõõmusmees. Järgmine asi. Mis asi on tõde? Kuidas me seda välja selgitame? Kuivõrd me väldime teadmatust oma ühiskonnas? Kui paksud on lepingud ühiskondades? Kuivõrd me üritame võimalikult ette ära leppida, et, et ei tule mingit kasjake siin protsessi sisse? Meil on kõik on kokku lepitud ja kui midagi tuleb, siis meil on selle jaoks välja mõeldud kindel viis, kuidas me saame sellega tegeleda. Versus teised rahvused, kellel on kogu aeg selline, ei ole päris kindel, nad on harjunud toimetama struktureerimata keskkondades. Mis moodi tähendab, miks on see teie jaoks võibolla tähtis, on see, et kuidas kommunikeerida muutusi, mis on tulemas, kuivõrd palju me oleme ette mõelnud. Inimesed palju, populaarne öelda, et inimesed kardavad muutused. Inimesed minu arust ei karda muutusi küll, aga nad kardavad seda, mida see muutused võivad kaasa tuua ja milline on see teadmatus seal taga. Selle võrra rohkem on tarvis struktureeritud nendega kommunikeerida. Ning viimane siit on lühike ja pika perspektiivi olemasolu. Ehk siis orientatsioon tulevikku või orientatsioon minevikku ja oleviku. Kui meil on lühikese perspektiivi kultuur, maailma kõige lühema perspektiiviga rahvus, selle alusel on teie arust milline, kus vaadatakse väga tänasesse päeva ja väga minevikku. Meil on vaja rääkida ja alal hoida traditsioone, sest asju on alati niimoodi tehtud. Meil on väga vaja alal hoida neid asju, nagu me seni oleme teinud. Meie jaoks mitte väga tuntud kultuur, aga see on Pakistan. Kõige kaugemale ettevaatav Hiina. Mäletan, kui ma ise kolisin Rootsist tagasi 1998. aastal, siis üks eelviimane karikas minu karikate ajada oli see, kui mu 67-aastane ülemus tol hetkel ma tulin välja ühe protsessi parandusega ettevõttes. Ja tema ütles see peale, Hanno, sa oled noor. See ei ole sinu viga. Me oleme kõik noored olnud. Aga ära muretse, see läheb üle. Ma sain aru, et, et Rootsi ei ole väga meritokraatia. Pigem on siin alati vaja mõelda sellele, kuidas asju on seni tehtud ja selle juurde jääda. Oma viis asju teha, mis see tähendab, peaks olema halvem kui teistel küll, aga me oleme väga veendunud selles, et see on õige. See on meile tavaks. Nüüd ma asun oma lemmikultuuri juurde, mis on ka Eestiga selle võrra erinev. Et ma tulin Eestisse ja ma ütlesin, et oh, Jeerum, küll on hea, ma saan olla jälle mees sovinist. Ja ma käisin ja uhkelt ütlesin seda. Eestis see ei tõstnud nagu kellegi mingit kulmu kõrgemale või midagi. No oled siis oled, no mis siis on? No, Rootsis, kui sa nii ütled, siis tulevad teised mehed ütlema, et kuule, see ei ole päris okei, mees lõpetus asja. Siin on proua, kelle nimi on Helen Welton. Nüüd selle järgi on ka näha, millal ma Rootsis elasin. Fax modemi kiirus on 14,4 kilobitti. Teine on siis nagu profipakett on fax modem on 28,8 kilobitti. See on nagu metsikud kiirused ja meeletu tehnoloogia. Küll aga Lab Power on firma nimi ja nemad müüsid siis mobiiltehnoloogial ja üldse ka muud itikola igasugust stuffi. Nii siis, ja tüütan laps, nagu näete, on alati, ka see oli reklaam siin, lühikeses kleidis. Ja siis nende reklaamikampaania, selle jaoks on ka eraldi asutust, mis sellega tegeleb, öeldi, et siin diskrimineeritakse naisi, objektifitseeritakse naisi. Ja nüüd tuleb mitu tükki igasugust sellist tegusõna veel, mis on igatahes keelatud. Nii ei saa. Siin ei käi jutt ometi arvutitest. Tõmmati ilge hulabaluu ülesse. Helen Welton oli selle üle väga rõõmus, sest Helen Welton on firma juht ja kaasomanik. Ta on tõesti modeli taustaga, selle võrra ka sobiv. Ja tänu sellele sai tema palju kuulsamaks. Mõne aasta pärast, kui kogu üritus läks pankrotti, oli selle võrra rohkem sellest ka kirjutada. Igatahes selline küsimus, nagu et naiste objektifitseerimine käib selle pildi pealt ja selle pildi pealt kohe. Ei pea kaua aega võtma. Ei ole mitte poliitilise korrektsuse politsei, vaid on võrdõiguslikkuse politsei, mis ründab esimese hetkega nii pea kui ainult võimalik, selle jaoks on. Ja need on teemad, millest tuleb kogu aeg rääkida. Ma olen JCI maailma kongressil 2 aastat tagasi.
Me anname iga aasta välja auhindu silmapaistvale noorele isikule. Üle maailma on siis 10 isikut. Eestis me anname auhinna 3. Meil on ka 2 isikut, kes on võitnud üle maailmse auhinna. Üks neist on Mart Laar ja teine on Tarvi Martens. Seal oli üks Rootsi advokaat, kes siis oma tänukõnes ütles, et jaa, me peame selle nimel võitlema ikkagi. See ei ole üldse okei, et nii palju mehi on advokaate ja naised ikka ei ole advokaadid. Ja lisaks sellele, millegi pärast Rootsis on kohtunikud, liiga paljud on jälle mehed ja me see võitlus on põhiline. Teised auhinna laureaadid või inimesed, kes on teinud minu jaoks imelisi asju, näiteks Aafrikas aidanud seal kas haiguste ärahoidmisega, hariduse tõstmisega, mille iganes. Aga see teema, see on niisugune teema, millest on kogu aeg vaja rääkida. Siin on mul mõned vanad näited, aga see ütleb ära, et inimeste kogu ühiskonna debatt käib teistest teemadest. Tõesti on väga hea meel olla, kellel on rõõmu, meeldivad kogemust, käia välismaal riikides, kes on arenguindeksil, asuvad meist mõnevõrra tagapool. Siis sa saad tulla tagasi siia Ida-Euroopasse ja tunda, et küll meil on kõik asjad nii hästi, et me saame sellistest teemadest sõna võtta. Nii siis, slogi ja aja. Sukareklaam. Ja see on kohe pornograafia. Ja järelikult tuleb sellepärast minna kohe jällegi välja ja selle vastu asuda võitlema ning protestima. Keskkonnateadlikkus on meieni nüüd ka jõudnud, aina rohkem ja rohkem. Küll aga meil oleks raske teha sellest uudisnuppu tihti peale. Vähemalt selline uudisnuppu püstitus on meie jaoks esialgu veel võõras. Ma ei väida, et seda kunagi tuleb üldse, seepärast, et me ei saa. Eesti kultuur, oli ka küsimus Gert Hofstedele, et kuivõrd Eesti kultuur on muutunud, ikkagi okkupatsioon ja seda ja teist. Tema ütleb, et ei, et põhipere mudel on täpselt samaks jäänud, et ei ole mitte mingit muudatustel kuskil näha või mingit suurt kultuuride segunemist. Et kui keegi on tegelikult eestlastele selle tabeli järgi väga lähedal, siis on need saksased ja austerlased ja tõesti nendega on meil võrdlemisi sarnased arusaamad. No huumorist ma nüüd ei ütleks, et on, aga kellel on saksastega sarnased arusaamad huumorist muidugi? Arho Antila rääkis mulle ka 80. aastate suure šoki loo, et on olemas ükka esi nagu kossu ja salmiaki kossu. Ehk siis on lagritsaga segatud viin, on sükkene hägune löga, lihtsalt lagritsa maitseline viin. Soomes oli siis sükke skandaal, et 16 aastani jõi ennast surnuks sellest. No kõigepealt oli niimoodi, et hakkasid keegi seda inimesed omaette tegema, kuniks siis Alko arvas, et me saame seda tööstuslikest kogustest toota ja kõik hakkavad seda tarbima ja meeletu hullus läks käima. Kuniks siis tõesti järsku oli ajalehe esikaanet see, et 16 aastani jõi ennast surnust ja sellest siis järeldati, et Soome rahvas ei ole valmis selleks maagiliseks kombinatsiooniks. See on Soome rahva kryptoniit on üles leitud ja see on salmiakki maitseline viin. Enne kõike koskenkorva viin. Ja siis see võeti kõik littidelt maha igalt poolt. No koju ei mindud inimestele ära tooma, see oli liiga palju, aga no poest tõesti inimeste võeti korvist välja, ilge jamadu üles. Ei läinud kaua aega mööda, kui nüüd üle välja, et noormehel ei olnud mitte mingit seost, ei alkoholi ega salmiaki kossuga. Küll aga see müüs nii hästi, samamoodi nagu Rootsis on see, et võt, kui sa võtad selle asja meil käest ära, siis see monopool, mine tea, mis kõik juhtub. Ilge jama tuleb siit hakkab peale. Vaatame veel neid. Mäletan, ma käisin sõbraga Portugalis ja tema küsib minu käest, et miks ei või siin Lissabonis olla sükseid pubisid, nagu Tallinnas on, et lähed, mis kell tahad ja sööd ja sööd ja seal on nagu muusika ja saad juua ja jube hea ja Mul tekib kohe küsimust ka, et miks on 5 erinevat restorani nimetust Itaalias. No see on täna erinevate ajaloolistele traditsioonidele, küll aga tahad minna kell 3 näiteks sööma, sest töö juures jäid veidi hiljaks ja enam ei ole, siis kell 3 sulle ei anta restoranist süüa. Öeldakse, et see on õhtusöök, tuleb selle kell ajal igal pool on niimoodi. Kõik teavad, et sa ei saagi süüa. Mis mõttes ma ei saa süüa? Ma ju tahan, ma ei klient, mul raha müüge mulle. See on ette öeldud nagu varasemalt. Me teame, et on niimoodi käib söömine. Praegu Itaalia on ka jube lõbus, mitte lõbus, vaid väga hariv kuulata nende seda võla probleemi tänu sellele, et seal räägitakse ka, milles on mured, miks on ühiskonnastruktuur selline. Mina sain seal olles teada, et tõesti on võimatu advokaadil minna teise kohta praktiseerima, kui tal ei ole seal mingit erilist ja kindlat põhjust ühte või teist asja tegema. See on väga tugevalt reglementeeritud, nii apteegid kui apteekrid, advokaadid, mitmed erinevad teenistujad ongi enam eluks ajaks
keevitatud sinna selle teatud asukoha külge ja seal on nad mõnevõrra kaitstud ühe või teise muudatuse eest. Ei juhtu nendega mitte midagi. Tahad mingit paindlikkust sellesse süsteemi sisse tuua, mõnevõrra keeruline. Inimesed ei ole sellest huvitatud. No, viimase näite oma lemmikmaa Rootsi kohta veel. Kuulsin, Rootsis antakse välja Nobeli auhindu ja siis neid nii-öelda majandus Nobeli auhindu, mida Alfred ise ei arvanud, et oleks tarvis, küll aga pärast on otsustatud seda teha. Seal siis härrasmees sai mänguteooria eest, mitu tükki oli neid, loomulikult ka, kes oli A Beautiful Mind filmis, peategelane ja mõned teised seal juures, siis see on alati, sa oled Stockholm School of Economics, siis annad ka loengu, kui sa selle kätte saad. Ja enne seda teevad üliõpilased, teevad pulli, teevad sulle mingit lavashowd seal, lavastavad mingi nalja ja sa annad loengu, väga selline meeldiv akadeemiline õhkond on. Mina kuulen siis raadio uudis, kus riigiraadio, noh, Vikker raadio võtab siis, elistab koolirektorile ja ütleb, et mis toimub, milles on jama. Mure oli selles, et üliõpilased ja siis mehed olid siis kasutanud mänguteooria praktilise rakendusena niimoodi, et kaks meest, üks neist mängis naist, temal oli rinnahoidja, mille nimi oli Wonder Bra. Ja siis räägiti, et seal alla melonid võttis Wonder Bra ära ja alla ei topis sidrunid. See siis pidi ilmestama seda, mis moodi tarbijad teevad erinevaid käitumisotsuseid lähtuvalt sellest infost, mis neil on käes. Ja siis eelistatakse öeldakse, et miks te niimoodi naisi diskrimineerite? Teie, kes olete aastaid näinud vaeva selle nimel, et rohkem naisi saada enda kooli sisse, kas on see teie arust okei ja eetiline tänaste ühiskonna normidega? Kas on see vastavuses teie kooli põhiprintsiipidega? Mida te plaanite teha, et ära hoida sarnaseid skandaalseid juhtumeid oma tulevikus? Nii, ma olen rektor, ma ei saa vaadata kõiki üliõpilas etenduste käsikirju läbi, see piirab nende ootust oskust. Mul võib olla mingit teise asju ka teha lisaks sellele. Ta ei saa mitte midagi öelda, vaid ta peab seal istuma ja kuulama ära, kuidas raadioreporter järjest mõnitab, sest sellel teemal ei saa ennast kaista ja sõna võtta. See on alatu, nii pea kui see seda teeks, oleks kohe konflikt üleval ja saaks üles puhuda meeldiva ajakirjandusliku sellise följetuni kohest. Üks ütles, teine ütles, ooo, siit me saame kohe diskussiooni. Väga põnev. Ja on asi, millest teemal on vaja väga sõna võtta. Meil on tõesti, üliõpilased tegid pulli, üks tegi mingi lollakas sketši, ei olnud naljakas. Keda nad alavääristasid ise ennast pigem. Võib olla, võib see mulle tunduda, aga ärge pange pahaks, ma olen šovinist. Võrreldes võib olla keskmise maalt pärit inimesega, kes on rohkem tugevama feminismi indeksiga, feministliku indeksiga. See on poliitilise korrektsuse ajastul ja mõningates maades, kus seksuaalsus on ka väga tabu teema, siis seda nimetatakse mitte feminiinsus ja maskuliinsus versus, vaid siis öeldakse, et see on elukvaliteet versus elukvantiteet. Üritatakse seda soorolli sealt tagast siis nagu ära saada või nii ja noh. Ei tohi eriti rääkida. Seepärast leete selle kohta erinevaid täpsustusi. Kõik need asjad on kaunisti olemas Wikipedias, mida inimesed enne seda tegid, ma ei oska öelda. Hästi tähtsad on tõesti erinevad rahvustevahelised. Kui me lähme ka väga akadeemiseks kätte ära ja vaatame, milline on see metoodika, milline on valimid ja kuidas on sinna nii kohale jõutud, siis võib seda kritiseerida ühes, teises ja kolmandas mõttes. Niiku nii ei ole võimalik kõiki inimesi viide erinevasse sahtlisse ära paigutada. Küll aga see annab mingi väikese eristumise meile, mille abil me saame aru, kuidas paremini toimetada elus. Ma tahan, et te oskaksite nende arust lihtsalt aru saada, et teise inimese arust on see elementaarne, kuna see tuleb temaga kaasa, ta ei pruugi seda teadvustada. Minnes teistele maadele või puutudes kokku teist, sest kultuurist pärit inimestega on tarvis seda arvestada. Ning seda mitte väga isiklikult võtta, mille pinnalt on igasugused konfliktid kerged tulema. Eestlased üheski nende arus eriti ekstreemid ei ole. Lätlase leedukaid, kus juures ei ole uuritud, aga seal väga suurt erinevust meiega ei ole. Tänu meie ühisele Saksa taustale. Võin teile näidata pärast või saata erinevad indeksid kõika välja. Nende indeksite aluses saate teha igasugust ristriangulatsiooni, öelda ka, et mis moodi nendes maades võetakse otsuseid vastu. Kas näeb see välja nagu külaturg, kas näeb see välja nagu vanemlik kohtumine, kas näeb see nagu naabrivestlus välja. Mitmed erinevad viisid, kõik on võimalik ära seletada just kui ühe teatud horoskoobi alusel.
Siin ma loodan teile edasi anda lihtsaid asju, ilmestada need teatud näidetega. Tõde kui sellist. Ei oska mina poolteist tundi sisse panna ja ma ei tea, et keegi teine samamoodi seda oskaks. 3 aastat tagasi meie hulgast lahkunud Edward Twitchell Hall, teise maailmasõja veteran, ameeriklane, teinud palju uuringuid indiaanlastega oma elu jooksul, tema on number 2 härrasmees. Ja tema on selle poolest ka huvitav, et siin me oleme ühed ekstreemid ühes tema erinevates mõõdustikuskaalades. Palun antke käega märku, kes teist arvab, et variant number A ilmestab teie nägemust paremini. Siin on Edward Halli jaotus madala kontekstiga kultuurideks ja kõrge kontekstiga kultuuridest. Deks. 2 ekstreemi ütlevad sama asja. Kumb on teile? Ma oletan mõnevõrra eesti keelega kokku puutunud inimesele rohkem omasem. Märku andmine käib käega. Saate kätt tõsta niimoodi. Ükskõik kumba kätt või mõlemat. Kes arvab, et variant A ilmestab pigem tema arvamust. Palun antke käega märku nüüd. 1, 2, 3. Jaa, võib küll, aitäh. Suur tänu. Ja kes arvab, et variant B? 1, 2, 3, 4. Nüüd on mõlemad, siis ma saan aru teilt, härra, ja teilt ka mõlemad. Suur tänu. Üle 2/3 teist vastas esimest. See tähendab, et te pigem hääletasite nagu eestlased. Madala kontekstiga maa. See tähendab seda, et see, mida ma ütlen, on see, mida ma mõtlen. Inimesed hindavad minu ausust pigem kui minu takti ja diplomaatilisust. Nad peavad aru saama või kõik eeldavad üksteiselt vahetut ja otsest tagasisidet. Belglased, hollandlased, sakslased täpselt samamoodi. Mille poolest on eestlased tuntud rahvusvahelistes organisatsioonides? Võtame Euroliidu näiteks. Euroopa Liidus on eestlased tuntud kui millised? Palun mulle omadussõnu. Otsekohased, jaa. Väga viisakalt öeldud, tähendab siis kombetud matsid, jah? Mm-hmm. Mis veel? Kohusetundlikud. Okay. Hästi püüdlikud on, jah. Seda, kus juures ma ei ole kuuldud... Mõtleme just isikute pinnalt. Ma lugesin äsja, et kuskil pidi väga populaarne väljend olema, et Eesti, et see on see kena tütarlaps, kes istus laptopiga süles lauast eemal nurgas üksinda. Sellisena on ka tuntud, aga ma tahtsin praegu välja tuua seda, et eestlased on, kombeid neil ei ole, nad ei tea komilfood üldse, kuidas asjad käivad. Selle asemel nad on tõesti nagu, noh, maalt ja hobusega või metsast. Tulevad otsa ja hakkavad kohe paugutama. Selle asemel, et võib-olla kuulata korra. Kõigepealt anname ikkagi lõuksi ja võib-olla kui midagi on, siis küsime pärast. Niimoodi on see, kuidas teised kõrge kontekstiga maad seda kogevad. Prantsuskeeles on väga tähtis mitte ainult see, mida te ütlete, vaid kuidas te seda ütlete. Mõned teised kõrge kontekstiga maad täpselt samamoodi. Variant number 1. Helistab härrasmees Londonist. Ütleb, et we have a slight problem. Skaalal 1-10, kes arvab, et probleem on 1-5. 10 on surm ja 1 on see, et mul nina sügeleb. Siis 1-5 arvavad teist, kui suur on see probleem tema jaoks praegu. Palun jälle käega märku anda. Ja kes arvavad, et see on 5-10 vahel kuskil? Aitäh! Kes arvavad, et see on üle 10? Millegi pärast UK Trade and Investi inimeste käest küsides, nemad ütlesid, et see on umbes 12. Nende töös, kui neil Londonist keegi ametnik, nemad on siviilteenistajad, riigiteenistajad, kes istuvad siin Eestis, et keegi nii eelistab, siis on asi päris käest ära. Täpselt sama näide siin. Te võiksite kaaluda release kuupäeva edasi lükkamist. Mida siis peaks tegema? Variant A, kes arvavad, et jah, peaksime sellele mõtlema. Aga kui ei, siis pole midagi hullu. Saan ülejäänud, siis ma saan aru, palun käega märku, et palun õige aeg oleks seda nüüd muuta. Suur tänu. Ma veendusin, kõik te olete ärkvel, kõik olete eesti keelest võimelised aru saama. Sellest ma olen väga tänulik. Ja täpselt nii on. Briti kultuur on meeletult kontekstipõhine. See, mida sa ütled, mis mõttes, ümber millise nurga, on väga tähtis.
meie ütleme Eestis pigem ja sellega on nagu kõik öeldud. Tõesti sünnid lugu järjekordselt 70-ndatest. Soome mees, Eesti mees lähevad sauna, nõukogude Eestis. Istuvad pool tundi. Eestlane küsib, vett ka viskan. Soomlane ütleb, Eestlane viskab vett. Lähevad minema, naised kodus küsivad. Eesti naine saab vastuseks, see oli ikka Soomest, umbes nagu meie, pole mingit vahet. Soome mees läheb koju, tema naine küsib, ta vastab oma naisele. Ja eestlased umbes nagu meie, aga räägivad küll jube palju. Meil on Ketuljo, vist on Nõmme Kalju endine treener, kes oli Soomes noorte treener ja küsiti, kuidas siis Eesti poisid on. Ütles, et oi, väga jutukad on ja väga suhtlevad. Te ikka olete Eestis olda? Jaa, aga ärge unustage, ma olin 5 aastat äsja Soomes. Midagi teha ei ole. See on üks viis kultuure jällegi jaotada. Ja mida ongi tarvis teada on see, et kas oleme pigem suhtele orienteeritud ja pikema ajalisele koostööle ja üksteise mõistmisele või pisikestest märkidest kinnipidamisele. Või on see, kõik on väga otsene. No, mis siis on? Mul on ju ometi, pintsak on seljas ja lips on ees. Mis sa tahad? Sul on paar auku seal sees ja see on, sangari silt on peal, sellega ei ole ilus minna. Mis siis on? Stockholmis on esiteks noortel niivõrd palju seda vaba raha, et nad on võimelised enda kogu isiksust ja muusikamaitset ning poliitilist vaadet mitte ainult enda alakehaga, vaid kas või ainult ühe T-särgiga edasi anma ja seda ka rahulikult teevad. Seal on võimalik ilusti aru saada, et mis on, kes on, kui palju on. Meie jaoks, ma ei tea, mingi noor lõngus, see on kõik, mille nii me suudame eriti pürgida, et neid halle toone, mille vahel vahet teha, on meie kultuuris meeletult vähe. Minnes sinna olemegi meie need otsekohesed maakad, kellel on päris savi. Sellest võib olla palju eeliseid. Ma mäletan, ma töötasin Webmedia grupis kunagi, kui Priit Alamäe algatusel sai Taanis üks asi käima tõmmatud ja pärast sai Rootsed ostsid selle ära. Ja Rootsi kolleegid ütlesid, et ma küll on alles 57-aastane ja olen seda 30 aastat proovinud, aga mitte ühte korda veel ei ole taanlastega mitte midagi välja tulnud. Et alati on tekinud selline mulje, et nüüd võib olla vist midagi ja siis hakkavad taanlaste enda mingi jamaga jälle pihta ja kogu asi vajub ära. Mitu härrasmeestel oli, kes nii ütlesid, küll aga siis läks koostöö käima ja taanlaste ütles, et kui hea, tore on kolmekesi koostöötada, rootsed hakkavad enda jama ajama, eestlased hüppavad püsti, annavad jalaga näkku. Ja siis saame jälle edasi rääkida, ei ole probleemi. Ütlesin rootsastele, et ma kuulsin Taanist seda, ütlesin, et õige, täpselt nii. Sellel, et inimene on, ma ei taha öelda, mis see nüüd on kombelõtv, vaid vastupidi on kommeteta harimatu mats, teatud hetkedel võib sellest olla kasu. Loomulikult mitte nendele inimestele, nende sarnaste teenuste müümiseks või ilukirjandusteoste välja andmiseks, küll aga selleks, et olla see katalüsaator erinevates mootorites, asjad läheksid kiiremini, on sellistest kärsitutest tundetutest maakantest, kes mitte midagi ei ütle, teen kõrst palju abi. Minu hinnagul. Te võite seda kuulata ja kohe ära unustada, kui ei sanna, ei aru samaga. Edward Hall vaatles mitmed erinevaid dimensioone lisaks kontekstile. Üks on see, mida nimetatakse siis ajajaotuseks, et on monokroonne aeg ja polükroonne aeg. Monokroonne aeg eeldab seda, et asjad toimuvad üksteise järel. Polükroonne aeg on see, et mitu asja saavad toimuda sama aegselt. Kogu aeg. Araabia maades öeldakse, et inshallah, kui Allah lubab, siis see asi saab sündima. Kui ei luba, siis ei saanud veel sündima. Olen kuulnud serblastelt, et ära muretse, lõpuks läheb kõik hästi. Ja kui ei lähe hästi, siis ei ole veel lõpp lihtsalt. Siis lõpp natukene veel viibib, küll me jõuame sinna. Inimestel omavahel kokku puutuda ning asju ajada on mõnevõrra keeruline, kes on ajast ja ka suhetest erinevat tüüpi arusaamal. Meie eestlased oleme pigem põhjamaised, ehk siis siin, kes on vasakul pool. Me saame küll, oleme küll, meil ei ole fetishit 0-0-ist alustamisega. Täna me alustasime hiljem, kui me oleksime pidanud. Ma nägin üksikut või mõnda teist närveerimas selle pärast. Oleksime olnud Saksamaal, oleks mitu inimest samaa juba teinud. Mäletan, kui tulin ühele koolitusele, meil oli mitmeid inimesi erinevatest rahvustest ja koolitaja oli austerlane. On kus juures siia maani austerlane.
siis jäädes 5 minutit ainult hiljaks ja mitte algusele, vaid teise päeva pärast lõunalt tulime tagasi. Ma olin väljas oma arust, pidasin telefoniga mingit meeletu tähtsat juttu. Tulin hiljem sisse ja tema ütleb selle peale, et Estonians are never on time, they are always in time. Now let's continue. Tema arust oli muidugi meeletu naljakas ka. Aga rohkem veel mõtet huumorit välja näidata. Eestlased samamoodi saavad aru, et on asjad, mis toimuvad üksteise järel ja need ei ole sellises fluidumis, kus meie vanavanemad, meie ajalugu, meie tulevik, kõik on ühes ühtses kontekstis, mis samas on väga põhinev sellele, millised on meie suhted meie ümberringi olevate inimestega ning nendega läbisaamine. Pigem peab asja olema meie jaoks konkreetne. Eesti mees läheb Rootsi müügi kohtumisele, tuleb tagasi, siis naine küsib kindlasti tema käest, et kas midagi asjalikku ka räägiti või? Mis siis nüüd juhtus, mida nüüd siis otsustati? Jube raske on aru saada, et kõigepealt koostöö üles ehitamiseks on tarvis üksteist hakata usaldama. Seda kohe ühest kohvi ja keeksi söömisest ei pruugi kohe tekkida. Mõne võrra on teisele vaja näidata ikkagi PowerPointe, saate aru. Rääkida oma lastest, näidata pilte sellest, kes kus kohal on käinud puhkamas. Annan edasi sõprade muljeid, mitte enda oma. Moskvas istuvad härrasmehed läikivad ülikondade saatel. Nii pea kui mäletan Oskando mehed võtsid välja mitte PowerPointid, vaid võtsid välja enda brosüürid. See oli davaite kavarim padilam. Räägime asjast. Meil ei ole vaja hakata rääkima siin just kui. Ajast arusaamine on selline meeldiv viis inimestega leida konflikte. Inimeste kultuuride erinevused on meeletult hea allikas loomulikult ka huumoriks. Kõik siin nimetatud inimesed ei saa huumorist samamoodi aru. Mäletan ühte lugu ühest Eesti rekkamehest, kes jäi salakauba vedamisega Saksamaal vahele, sest tema oli naljatlenud tolli töötajale enne Schengenit veel, et mida veate, siis ta ütles, et kontrabandi vean. Ja siis ta pandi mõneks ajaks kinni, kuniks suuret järe tõestada, et tema ei olnud teadlik selle salakauba vedamisest. Ja kui Saksa kohtunik siis küsis, et aga miks te siis ütlesite tolli töötajale, et te veate salakaupa, siis ma mõtlesin, et ma teen nalja. Kas te ei tea, et sakslastel ei ole huumori taju, et britid on seda teadnud juba 50 aastat, kas nad ei ole teile Eestis seda öelnud, minge koju ja öelge teistele ka, meil need asjad siin niimoodi ei käi. Mäletan ka Saksamaal ühte juhtumit, kus kell 2:30 tuleme ära peolt ja me jääme bussile 2 minutit hiljaks ja näeme bussi tulesid, sest pöökliskait ja õige ajalisus on, selles on võti, lihtsalt see, et me saame selle külge kinnitada, see on kogu elu alus, hoolimata sellest, et tänu sellele kannatab võib-olla meie kliendi suhe või miski, aga inimesed on ju ajast niivõrd kinni. Saksad on selles monogramaatilises maailmas loomulikult mõnevõrra ekstreemse alternatiivina teada. Samas, kes meist ei sõidaks või ei ihkaks sõita Saksa autoga, selle asemel, et sõita... Ei olegi väga palju neid näiteid tuua, sest autotööstus maades, kus on polükrooniline ajaarvestus, ei ole väga tuntud, kuna sealt ei ole industriaalne revolutsioon sama viljakale pinnasele kukkunud. Küll aga, need inimeste võõrustusoskused jällegi on selle võrra suurepärasemad. Kas teil on küsimusi enne, kui ma teen kokkuvõtte? Itaalia autod oleks nüüd ära mainida. Ferrari peal. Ferrari kuulub nüüd kellele? Kaegi neist kuulisest. Ei tea. Nii, Lamborghini on Saksa auto. Ferrari kuulub küll... Fiat. Jaa. Ja Fiat nüüd küll toetab Chryslerit, aga siia maani veel on täitsa iseseisev, jah? Minu arust maailma kõige kaunim auto on Alfa Romeo Brera. Hämmastav. Ei, teda võib ka täitsa Tallinna tänaval vaadata. See on uskumatu, kuidas saab midagi nii kaunist disainida.
Itaalia on meeldiv puhkuspaik üldse eestlastele, kus on see kontekst on niivõrd kõrge ja on olnud nii palju aega disainida kõike seda kaunist ja seda ilusat ja olla nii ebafunktsionaalselt meeldiv jällegi, siis on meeldiv vaheldus Eesti argipäevale minu jaoks. Veel küsimusi? Mida sa sellega mõtled? Ma mõtlen seda, et või vähemalt sain jutust niimoodi aru, et aga ei arve heaks. Kui hea on naiste saamiseks, siis... Mida on juhtunud? Tipjuhtideks poliitikuteks saada Jaapanis. Peavad ennast nagu üle, kus kõikest. See on jällegi so-so. Kas tohib, ma annan sellele pika vastuse? Jaa. Meie JCI sõbrad Jaapanis. Ma olen Jaapanis JCI-ga käinud 3 korda. Vaatan neid mehi ja ütlen, et kuidas see võimalik on, et teie keskmine käekella väärtus on umbes no minimaalselt 3800 eurot. Üle kogu toa vaadatuna siin on ja sõltumata päevadest, sest igal tüübil on seal erinevatel päevadel erinevad kellad, mida on tarvis käia. Et millest nagu see, et kas teil on mingi ühine kella fetish, mida te peate tegema ja te kõik olete oma vahel, noh, nagu sõbrad või nii ja või seletage, et ma koskan hinnata seda ja mul on hea meel seda näha. See öeldakse, et ranne on ainukene koht kogu mehe füüsilise ja astraal keha peal, mida tema saab ise kujundada. Kõik ülejäänud on naise kujundatud pealaest ja jalatallani, seest ja väljast poolt. Mehel ei ole selles osas sõnaõigust. Mees tuleb koju, noh, ikka ja õhtul niimoodi, kui ta on või see salary man, ehk siis töötab kontoris, mitte office girl, vaid salary man, siis kogu raha ikkagi kantakse naise kontole, kes siis hoolitseb selle eest, sellega kogu majapidamise ja ka mehe eest. Mees jõuab küll hilja koju, sest ta peab, ta on professionaalne alkoholi saaduste ümbertöötleja ja selle jääkaineteks. No, üks kuulus Jaapani film, väga lõbus oli ka selline, kus siis mees, naine ei anna talle üldse raha, sest ta kogu aeg Gucci Prada ja Kenzo käe kotte osta. Siis mees öösiti röövib inimesi parkides ja siis röövib enda naise käekoti, noh pimedas, ta ei näe, et see on tema naine. Ja siis läheb müüb selle maha, et saada raha lõunasöömiseks kasvind ja tööjuures muidu ei saa kuidagi midagi süüa. Et see ilmestab kultuuri seda teist arusaamist. Loomulikult Jaapani naine käib vähemalt 0,5 meetrit tagapool. Noh, niimoodi peab see asi välja nägema. Aga see ei pea tähendama jällegi, et tal oleks vähem otsustusõigust või tal oleks võimalus neid asju teha. Asjad saavad tehtud, asjad saavad, noh, kael ju keerab pea sinna, kuhu on tarvis keerata. See, et seal mees on see frontfiguur, ei tähenda, noh, paabulinul on ilusamad suled, ei pea tähendama, et ta seda mõistust rohkem on või et tema sõna lõpuks peale jääb. Küll aga see stiil on teistmoodi ja mida ajas edasi, siis selle võrra harmoniseeruvad kõik kultuurid rohkem ja rohkem. Ma ütlen, perekonnas, kus ma elasin viimane kord, seal küsib minu käest peretütar 25-aastane, et kas teil on ka tavaline juba nüüd, et te töötate ainult 5 aastat ühes ettevõttes? Oli maapiirkonnas. Ma ütlesin, et meil on ka normaalne. Ja see Jaapanis on ka nüüd aina rohkem levimes. Ainult 5 aastat ühe tööandja juures. Vanasti eelmine sugupõlv, see ei oleks kuuldamatu olnud. Kõige lõbusam, see on nii palju neid lõbusaid näiteid Jaapanist, kas või see hierarhia ja see pühendumine. Me elasime 1,5 tundi konverentsi hotellist ja see sõitmine võttis seal läbi mägiteed igalt poolt aega ja minu küla lähedal oli ka veel teisi tüüpe. Ma ütlesin, hei, mul on hea idee. Võtame kõik need välismaa delegaadid ühte autosse kokku, paneme nad sinna. Ühte autosse, niimoodi võt kõrvale, siis teeb iga üks nagu 3 tundi edasi tagasi sõitma ja see on ju kõige parem, noh, nagu kõigele eestlane efektiivsus. Oppis hea mõte. Õnneks oli seal üks vanem daam, kes oli käinud mujal välismaal ja jõudis ruttu sinna ja ütles, et thank you for the suggestion, mis on siis kood selleks, et palun ole vaid ja istu maha. Välismaalane sai aru, mis jama sa praegu kokku keerad. Sest need juba hakkasid juba jooksma ümber tegema ja kogu see ahel hakati juba hakkas juba kiskuma võssa täiesti. See oli ulmeline. Nii peaaegu keegi jaapanlane sinu soovist aru saanud, mida sul on tarvis, mis on väga raske edastada. Aga kui see on aru saanud, siis siin te ei jääta rahule, enne kui see kõik on täiesti lahendatud ja siis veel lisaks kõikide tseremooniatele, mis sinna juurde käib.
ma kaperdasin, me pidime Äftekale minema, kaperdasin ühe kahekordse bussi ja sõitsime siis sellega. Me teadsime üks teine välismaalane, kes seal elas, ütles, et minu klubis on see. Kuskil keegi ei tea, kus see klubi on, siis bussijuht peab kinni, me jookseme koos, me oleme asjale pühendunud, jookseme politsei jaoskonda, ajame kolm politseinik üles ja need otsivad kollastest lehekülgidest, kus see olla võib, ei keegi midagi ei tea, ja tuleme tagasi. Järgmine päev, noh, me leidsime see klubi küll üles ilma selle bussita. Järgmine õhtu tahame minna jälle bussi peale, ma lähen, hey, friend! Enn pöörab mu selja, teab. Ma olen kiiresti minema. On ju teada, kui palju need Jaapani rongijuhte, kes on minuti võrra või rohkem hilinenud jaama sisse sõitmisega, tänu sellele nad on läbi kukkunud ja on teinud siis selle perekonna au säästmiseks enesetapu. See on asjad, millest väga ei räägita, aga mõnevõrra teistmoodi on asjad. Nii et, et võttes kui ühe ainsa asja selle, et millised on minu sansid, siis sellele lihtsalt vastus, kui sellist ei ole. Küll aga kui Jaapani teemadel keegi kunagi on huvitatud millestki, siis ka Tallinna Ülikooli inimesed on selleks suurepärane võimalus, sest Raul Allikivi vist resideerub siin mõnevõrra tihedamini. Majanduskommunikatsiooniministeeriumi väliskaubandusosakonna juhataja, kui ma ei eksi. Elas 6 aastat Jaapanis, abielus seal ka Michiga. Jah, Michi on tema nimi. Ja tema käib ka pidevalt meil välismääres on teda nähtud, on näha teda ka aktuaalses kaameras ja mujal. Küsige, mees teab kõike. Ja hoopis paremad lood. Täna selle võimaluse eest pidas jube pika loeb, et ühe väga lihtsal küsimusele. Kas keegi riskib veel mõne küsimustega? Ja, et me ei saanud ikka ja. Palju Jaapanit, näiteks tippjuhte ja poliitikuid naisi, siis... Mõne võrra kehva. On mõni, kui see ei ole. Ütle, miks see on tähtis? No, kui te mainisite, et see Jaapan on nagu kõige maskuliinse ühiskond ja siis ma nagu mõtlesin, et huvitav, et kas siis nagu saab veel sellest maskuliinset olla või mingi islamiriik nagu Saudi Araabia või Iraan? Ja nemad on umbes keskel. Seal nad ei ole väga selle dimensiooni alusel. Jaapani parlamendi sooline jaotuvus, ma seda peast ei tea, Eesti on ka meeletult maas, seal me oleme meeletult kukkunud. Ma ei oska öelda. Ma ei tea. Igas, ükskõik millises nendes dimensioonis või üldse? Jaa, ükskõik millises. Me oleme võrdlemisi sarnased, ainult see tõesti see konteksti asi, aga noh, nemad saavad aru ju. Me ütlevad, he's a bloody foreigner. Ei olegi mitte midagi juur. Nad saavad kohe aru, et sa ei ole kohalik, järelikult sinule need asjad ei kehti ja mõnest asjast see niikuinii ei amsa läbi ja tänu sellele sa jäädki sellisele teatud asja taha. Tänu sellele, et neil on selline mitmekihilisus, on loomulikult nende huumor maailmas ju väga tuntud. Kultuurilisi väär aru saame see eestlaste ja brittide vahel. No põhiline allikas meil selle jaoks loomulikult on Tallinna vesi, aga nemad on jällegi niivõrd kõrge selle ostetud barjääriga, et sealt ei tilgu ju väga palju läbi. No siis mõtlesin, et ühte koma teist annab PR-iga ära teha ühest hetkest enam ei anna. Et, kes meil teised suured briti juhid siin Eestis on? Meil on väikse firmal nagu Royal Sun Alliance, RSA. Me on jube vähe kokkupuuteid brittidega ju. Võrreldes rootsaste ja soomlastega, kuna me oleme maailmas lihtsalt niivõrd sentraalne koht. Et siia peavad kõik britid kohale tulema, kuskile mõel ei ole minna. Ütle, millised viisest dimensioonist peaksid läbi rääkida arvesse võtma, kui nad lähevad näiteks tunnatusse, keskkonna tunnatud inimestega ärilisi läbi rääkimised peama. Sa natuke rääkisid, Otsustusprotsess näeb erinev välja, jah. Lisaks on selline, et mil moel, no, see nüüd on veidi eraldi teema, minu kompetents selles on, nagu ta on.
Siin soovitaksin küll vaadata, et mis moodi otsustusprotsess kui selline üldse käib. Lisaks ma ütleksin, seda ei maksa ka väga üle tähtsustada. Küll aga võtta selle naiste ja meeste teema, et kui sa soovid, et Hispaanias hakkaksid asjad minema, sa pead nagu patriarhaalses ühiskonnas tegema, olles nais keskastme juht. Siis on tarvis minna ikkagi seelikuga õhtust sööma mingi teatud patriarhaalse tüübiga, kellel on seda tüüpi võim selles ettevõttes, isegi mitte otsene, vaid et temal on, noh, temale vaadatakse ja ei vaielda vastu, siis oled käinud ära söönud selle õhtusöögi enda lühikese seelikuga ja loomulikult lasknud teisel poolel maksta ja kasutades oma naiselike relvi selle vastu, siis asjad lähevad ikkagi jooksma. Rääkides nõupidamistest, siis ma isegi võtaksin pigem selle mono- ja polükroonilise asja ette, kui lähis idas on, no meil on monokroonsed arvavad, et oleme ühte asja korraga ja siis läheb asja edasi. Tähendab, et me teeme Eestis, teeme kokkuleppe, surume kätt, nõupidamist on lõppenud, nüüd asume töö juurde. Siis nendel härrasmeestel siin käe surume tähendab alles esimeste tõsiste läbirääkimiste algust. Vaadates, no ja see käib kogu aeg edasi ja aina jätkub ning on ka teada, et mitu asja toimuvad mitte sekventsiaalselt üksteise järel, vaid nagu pidevalt jätkuvas toimumises. Võtame ette need erinevad dimensioonid siis. Kellega on tarvis tabrood või läbi rääkida, et kui meil on, mina olen see härrasmees siin ja mul on teine on vastas kõrge võimudistantsiga näiteks Venemaa või Prantsusmaa, siis on selline väljend, et mitte, et sa ära ütle mulle, vaid mine sa räägi enda ülemusega, et tema räägiks minu ülemusega siin ja kui ma selle kätte saan, siis ma hakkan kohe seda tegema, mida sa mulle ütlesid. Samamoodi kui nõupidamiste laua tagad, siis on tarvis aru saada, et kust kohast need jutud ja keda kuulatakse, mis moodi. Mis tüüpi on see otsustusprotsess, kuidas nad selleni jõuavad, millist osa on tarvis mõjutada, et sinna kohale jõuda. Väga väljendub tõesti see, et milline on see, mis tähendab meie jaoks kokkuleppe ja mille põhjalt ja mille pinnalt on võimalik sinna minna. Siin me räägime seda, et kuivõrd otse on võimalik ühte või teist asja öelda, et tähendab, et kas me oleme konfrontatsioonile orienteeritud, see on okei üksteisega vaielda ja sattuda konflikti või on iga hinna eest konflikti vältimine, mitte mingil juhul ei tohis asi välja tulla ja kui tuleb, siis peab väga kontrollitud keskkonnas kuidagi ümber nurga tulema välja. Väga hästi mäletan, kui olime webmeedias, see oli enne kõike Priit Alamäe äsja koos Taavi Kotkaga said auhinna Eesti aasta ettevõtjad. Ma igati saan aru, miks ja mille eest ja lõpuks ometi. Siis ikkagi eestsed läksime Saksamaal, hakkasime ütlema, kuidas softi tuleb teha. Kõigepealt tantsime saksaste lõuksi mehed, kes on ainult 38 aastat softi teinud. Me tuleme sinna, noored tüvid, nii peab tegema, võt, nii peab tegema. Meil oli seal teada, et üks saksa mees on, keda mulle öeldi, et seda venda kuulatakse, see läks ära. Tuli mõne pärast veel tagasi, ka vaatas uuesti, ei ole muutunud midagi. Ikka sama veel, me ikka nii peab softi tegema, me nii peab, läks selle välja. Saime aru, et nii. Okei, et see ei ole meil taevas ette määratud abielu, mis on siit määratud ellu saabuma. Ümmargune vastus konkreetsele küsimusele. Ei, siit ühtist oli juba kõrvataapane. Mul on nüüd selline tähelepanek ja võib-olla seda põhjendada või lahti seletada. Palju läbirääkimist puhul on nii, et või koosolekud puhul, nii, et ma olen ka mitteks töögruppides olnud, siis on inimesed, prantslased, itaalased, kes arutavad, ja lõpus ikka tahad küsida, et kui lepime midagi kokku, midas meil ühisos on. Teise ei olegi tähtis, nad lihtsalt arutame. Siis on teised on mitmed saksased, mõnustavad ka taalased, kes ütlevad, et lepime midagi täpselt kokku, et kuidas me siit ära läheme. Ja kui sest nagu aru ei saa, siis sa võidki hakata, sa võidki valesti, sul tegelikult valed ootused selle koosoleku lõpptulemus suhtes, kui sa ei suuda nagu ette näha, millised need inimesed on. Prantsuse mudel on selle poolest eripäraline, et kui isegi viis inimest on kõik üksteisega nõus, siis ei ole see aksepteeritav käitumine, et mitte keegi ei ole selle vastu. Üks prantslane tunneb, kellel on kõige vähem kannatlikkust, et nüüd pean mina selle rolli endale võtma ja ma pean hakkama vastu vaidlema.
Olgugi, et me kõik oleme sellega nõus, aga nad ei suuda enda selle otsusprotsessiga edasi minna või tunne ennast hästi, kui see ei ole tähendanud konfrontatsiooni ning arvamuste vaidlustamist. Olgugi, et nad ise täiesti selle poolt, veel mitte midagi, aga see tuleb läbi teha, sest läbi selle diskussiooni tekib tõde. Ja meie ühine arusaamine sellest, see tõttu on vaja, et keegi järsku sekundiga tasab aru või keegi teine ei tee, noh, ma võtan selle rolli siis enda peale. Umbes nagu meil on, et keegi tunnetab, et õhus on palju pinget, keegi peab viskama lolli nalja. Leevendama pinget enda hinges ja ka teiste hulgas. See on samamoodi, et oi, mitte keegi ei hakka vastu vaidlema. Ei, mina arvan, et ikkagi päike tõuseb läänest. Kui lähed teisele poole maakera, kas ei ole mitte nii? Vanasti ei olnud. Ja läheb järjest käima niimoodi. Selle esimese punkti kohta, sa olet Jaapanist palju rääkinud, kui ma nüüd sellise näite, et kunagi on siin Jaapanis, seal see justiitsministriga kohtumas, et rääkinud olla, et nad üks sõnne õiguskantsel institutsiooni peal, on inimesed kaevata ja nii edasi. Me rääkisime ja ma vaatasin, et ta kuulas mind, ta vaatas mind niimoodi, ma sain aru, et ta ei saa, millest ma räägin. Siis ta pärast, et ma küsin, et kas Kas teil on ka kavas siis nagu luua selline kohtu, saad sinna kaevata? Aga meil ei tule keegi kaevata. Endast kõrgema peale, ütleme, endast tähtsama peale, kui sul on see võimu, ütleme, see vahe nii suur. Aga keegi tule selle peale, kui sa kaevata. See nagu kinnitab seda esimest punkti dimensioonis. Jaapani kultuur jällegi väga eriline huvitav selle poolest, et mõrvade tase on ebainimlikult madal, just kui. Sellest räägivad härrasmehed kaks Johnni, kui ma ei eksi, Freakonomics, kes on võimeline lugema, saab lugeda nende artikleid raamatuid, lisaks on nendest ka film, kes on pätid, saavad seda tõmmata, kes on seadusekuulekad, saavad seda laenutada. On Freakonomicsi film. Räägitakse ka sellest, milline on asi nii-öelda, milline ta peab näima ja milline on see tegelik olemus. Üks on honne ja teine on tatemae. Samamoodi kui on teada, et on prostitutsioonist süüdi mõistetud isik, on surnud narko üledoosi ja kuskil tühermaal avastatud, siis politsei ei kvalifitseeri seda mõrvaks, vaid kvalifitseerivad selle õnnetusjuhtumiks. See pärast, et nad ei suuda muidu täita enda seda tegeliku eesmärkid näidata, et kõik on meil väga hea ja hästi korras. Kõik on väga tubli, sest siis nagu ei oleks asjad nii nagu peaks. Ja see tõttu on see selline nagu enesetsensuur, mis moodi need asjad välja näevad. Võtame ette sumo, kus on väga lihtne seda kohe ära näidata, et kas sa oled turniiril saanud positiivse tulemuse, sa lähed hierarkias ülesse poole või sa saad negatiivse tulemuse. Ja väga tähtis on siis see, et kas on sul 7 võitu või on sul rohkem või vähem, sest sa pead rohkem võitma, kui sa kaotad. Ja on ka teada, selle nimi on selline kaotusmatch, mida öeldakse, et seda ei ole olemas, aga ühel mehel sõltub kogu ülejäänud tulevik sellest, kas ta selle ühe asja võidab ja teise mehel mingit vahet ei ole. Seal ei ole, et kas sa võitsid 10 matsi või sa võitsid 9 matsi, sul ei ole mitte mingit erinevust sellest, lihtsalt kas saad positiivse tulemuse kirja või mitte. Ja selleks, et jätta jällegi selline mulje sellest elust kui sellisest, on sellised asjad täitsa olemas. Ja nüüd selle põhjal, et mingi tüüp kuskil Tallinna ülikoolis seda asja rääkis, see ei aita teile Jaapani kultuuril nii palju asju aru saada ja ma ei suuda teile seda nii hästi edasi anda. Küll aga see on asi, millest on põhjust rohkem sisse vaadata, mis teeb teie enda maailma pilti rikkamaks. Soovitan Raul Allikiviga selle teemal vestelda. Jaapani kultuur on tõesti huvitav asi ja enne kõik on seda meeldiv ka kujutleda ka Hollywoodi filmides, kus on lõbuseid konfrontatsioone väga palju. Nad kohtuvad ameeriklastega enne kõike siit, kindlasti ka siit, siit ja ka siit. No, mingil määral on üks teise vastandid. Või kas ta mõtleb? Sest et jah, aktiivne kuulamine kui selline on lihtsalt austuse näitamine, mitte ka niisama kuulamine. Et raske on aru saada, mis ta siis tegelikult on. Mul on öeldud ka seda, et jaapanlased on nagu kookospähklid. Et raske on sinna sisse pääseda, aga seest on kõik väga ilus ja tore. Mäletan, meil oli Jaapani akadeemia, on JCI kõikide tulevaste rahvuspresidentide kogunemine
neid valmistatakse selleks Jaapanis kord ette nädalase koolitusega. Igal ühel on pandud kaasa nii-öelda sõber, Jaapani sõber, kes pruugib või ei pruugi ingliskeelt rääkida. Ja siis mõtled, et mitte midagi ei jõua nagu kohale sellest, mida ma talle ütlen. Järelikult mitte keegi ei saa aru, mis ma siin teen ja mul on jube palju vabadusi. Keegi ju niikuinii ei mõista mind. Sest kõik on ühtmoodi viisakad ja keegi minust täpselt aru ei saa. Oi, kuidas ma võisin eksida. Minu sõber oskas ingliskeelt. Siis hakkab minu käest kolmandal päeval küsima sellised ümbernurga küsimusi, mis näitasid mulle seda, et tegelikult need omavahel infovahetus oli sekundiga kohe olemas. Aga see, et mina kellegi kokku ei puutunud, siis keegi kindlasti puutus kokku ja kõigist oli nagu kaardistus olemas. Nii et ka seal tundub, et siin ei saa keegi minust mitte midagi aru, siis tegelikult tuleb välja, et see on nagu maffia koos, kes selle üle, mida mina teen ja kuidas mina seda tegin ja mis moodi nad seda välja näitavad, on üks, aga mida nad tegelikult teavad, on hoopis midagi muud. Ma küsin, et kuule, kas see Poola delegaat, see on muidu normaalne mees või? Ma ei tea, meil on mingid kahtlused, aga miks sa küsid? No see vend käis öösel kella 4-5 mööda koridori ringi, me ei saa magama minna, kui üks vend on nagu üleval, me ei tea, mis taga juhtub. Või et kas Luksemburi mees on muidu normaalne mees? Jaa, on küll normaalne mees, suhtleb vabalt. Jaa, et meil on normaalne, et Jaapanis, et noh, tead, sa võib-olla tutvud ühe tütar lapsega ja äärmisel juhul isegi kahega nagu korraga, aga kolm, see ei ole normaalne. Ma ütlesin, mis ta tegi? No ta rääkis ja küsis telefoni numbrit. Aga võib-olla ta nii sama küsis. Kõik oli teada täpselt. Juba keeruline on tõesti minna, kui sul ei ole mingit tagasisidet vahetud, et mis siis tegelikult toimub või kuivõrd palju mina aru saan sellest, mida tema aru saab. See Crazy Radio sketch on ulmeliselt hea. Kus on see Jaapani nõupidamine seal olümpiatiisel korusel. Ja, you know, people come money, you. Keeled suhu ja Euroopasse. See on dokumentaalfilm, see ei ole naljafilm. Midagi veel? Mind ikka huvitab see, et kui ma lähen itaallasega ärikohtumisele, ma olen lühikse selline, kuidas see aitab mul edasi? Selles sõttes, et nagu, ta ei võta mida pärast nagu absoluutselt põhiselt. Ju. Või on see just vastupidi, et selles sõttes, et kui... Nagu, ma oleks nõus sellega, jah. Kas minu eelnevast jäi see mulje, et on tarvis minna just... Ma ei tea, et ta on nagu halb meidi, aga ühesõnaga see, et nagu sa lähed teatud ühisusesse, muskulitsesse ühisusesse, et kui tahad olla laine, siis sa lähed mingi inimesega, kes on seal tippus, lähed üldse seelikuga õhtusööki. Ei, lihtsalt ma tahtsin öelda seelikuga. Mitte püks kostüümiga, vaid seelikuga. Et on rõhutatud naiste rollid ja on rõhutatud meeste rollid käitumise mustrist. No, ma olen kaks korda mäetanud dokumis vähesti sõimata saanud selle eest, ma hoidsin ust lahti kellegi daamile, kes tuleb, siis ütleb mulle, et sa arvad, ma ei saa ise seda ust lahti tehtud või? No, ja täiesti tavaline asi. Ma lõpetsin ühe selle, ma ei hakkanud seda enam tegema. Teid sa mingi affoled ju, seisad seal mingi enda sellega. Kust sa pärit oled? Täitsa maalt ju mingi. No, kohe sa, teised hoiavad ju kaare käemal, et seda tuleb kindlasti arvesse võtta. Või kui oli, mäetan, Esto. Õde oli mul Esto liikumises rohkem sees, kus olid siis väliseestised, olid Riias Esto kokkutulek ja siis küsivad daamid seal üksteise käest, et kuule, kas siin on kõik naised prostituudid või on ainult osad nendest? Miks nad niimoodi riides käivad? Ja, on ju tõesti, no, kui sa ikkagi sätid seal asjad välja, nii et nagu näha on, siis on sul kindel kavatsus ju. Saad aru, no, midagi muud teha. Need rolli signaalid on niivõrd erinevad. Meil esiteks ajaloolistel, teiseks ka nagu finantspõhjustel, meil on üliõpilastel, ka enda minevikust, on raha, et osta enda üks kollektsioon riideid. See on kevad sügis ja ma käin kogu aeg kevad sügisega. Selleks, et panna ikkagi endale see kapuuts pähe, siis ma pean veel ka leidma raha, et osta talve kollektsioon. Jaapanis on mõnedes kohtades +5, aga sa saad osta kõik selle, sul on raha, et seda osta. Aga Eestis siis ikkagi tuleb ikka välja sätida seda rohkem, et ma oleks kogu aeg saadaval ja nähtaval ja nagu... Nendel see sättimine ei tule nii tihti välja, ei ole vaja. See on ka muidugi see, et müüakse üldse kõrge kontsaga kingi, see on naiste diskrimineerimine ja me peame kollektiivselt selle vastu võitlema. Kuidas te aru ei saa? Te teete sellega oma suguõdedele, oma tütardele tulevikus elu palju raskemaks. Miks me ei käi kõrge kontsadega kingadega? Miks me peame käima? No ja täiesti jäävad tõsiseks sinna juurde, mitte niimoodi, et liialdame seda ühte või teist moodi. Need on teemad, mis on... Nad on siis kõigega nagu nii rahul, et mitte, et see probleem ei oleks jah võib-olla mõne ühiskonna jaoks väga oluline, aga kas seda peab nagu nii võib-olla üle tähtustama, et kõik muud eluvalkonnad on nii super. Aa, võt, a prioriteedid on sellised jällegi.
tähendab, et nendest tuleb ausõnad, no tõesti on superluks ju, on ju. Provotseerimata vägivald on Eestis väiksem kui Stockholmis. Tähendab selle, et sa käid mõelda tänavalt ringi jõu, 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 ja kui keegi tuleb, sõidab sulle otse rusikaga kümnesse. Et seda on meil vähem kui nendel. Vanasti ma mäletan, kui ma seda asja vaatasin, et see on veidi siukene, aga ikkagi nende mured on jah sellised. Ja kui tahad kokku võtta Rootsi elu kui sellist, siis see on see kahe sõna, see on inga probleem. Ei ole probleeme. No problems. Iga asja jaoks on oma viis, kuidas asju teha. Siin on pakettaknad, mitme klaasiga? Ma vaatan. Kahega. Kui ma ei eksi, palun parandage mind, kui on. Minu vanemad elavad Stockholmis. Kolisime sinna 92. detsember, isa aasta varem, seepärast, et KBFIS ei tohtinud enam piiritust ise kaasa võtta. Keemikud teha, seepärast, et üks liiter piiritust andis rohkem raha, kui sinu kuu sisse tulek, siis lihtsalt ma ütles, et aitab. Tüübis pidi hakkama otsima igalt poolt mujal, siis see tuleku võimalusi kolisime sinna. Ja majad kuuluvad tihti peale riigile, kohalikul omavalitsusel või mingi sellel. Nad omavad kvartalite kaupa. Isa ütles, et tal hakkasid peaaegu silmad vett jooksma, kui tuldi ja võeti väga head kahe klaasiga paketi aknad ja viidi minema. Toodi asemele kolme klaasiga paketi aknad, sest see annab meeletu säästu üle kogu selle kvartali. Ja raha järjest tuleb ja tuleb. On mõtekas teha selliseid asju. Või siis näiteks asja vanemate kodu lähedla seal. Künti asfalt ülesse, asendati vaiksema asfaldiga. See tähendab, et autod, kes mööda sõidavad, emiteerivad vähem müra. Kui mitu kümmed miljonit Rootsi krooni selle läks, ma isegi, see oli minust üle 100. Ja see on täiesti normaalne, et see sinna alla läheb. Igaks asjaks on oma protsess. Me oleme seda 300 aastat niimoodi teinud. Same procedure as last year, James. Same procedure as every year, James. Võib olla keeruline nagu harjuda eestlasel, tõesti mõelda, et tüüp peab ainult siia tegema, tüüme korra nii, on ju, mis siis on, maksan 200 krooni, 13 nädalat. Ja siis ta tuleb, ja küll ta tuleb. Uulof on kohal ja teeb asja ära, nii nagu vaja. Rootsis üks usaldatumatest institutsioonidest, meil on kaitsevägi, politsei ja nii edasi, siis nendel on sinipüksid. Sest need on tavalised käsitöölise, kuidas see nüüd öelda, nagu sinikrae, need töörõivad. Seda usaldatakse meeletult, näiteks. Need venad ei tee sulle tüssu. Ei ole seal mingid sellised nagu meie santehnikud, vaid nad on seda harjunud tegema aasta kümneid ja sadu järjest. Ja kuna kõik on nii standardiseeritud, kõik köögid näevad täpselt samamoodi välja. Mäletate, Peeter Oja rääkis seda, et enda kriisiraadio selle, et me tahtsime, et igal pool oleks sama mööbel. Meil ei ole see vaesuses tingitud, aga neil on see ikkagi see ühiskondliku ja selle, et peab olema Volvo või Saab, Volvo või Scania. Siis kõik peab olema sarnane. Austraalias tuntud Tall Poppy sündroomi nimel. Kas keegi riskeerib veel mõne küsimusega? Enne kui ma teen kokkuvõtte. Kui rääkida rahvusvahelises piirisõpilu suhtelisest, kui see on väga erinevad rahvused koos, me üritame adapteerida, kohaleda, ütleme seal võib-olla mingi suhte rahvuste ja nende erivaradega, siis kui nad oma maht suhtelad, kuidas see siis on palju näeb? Me võib-olla suhetlesid taalastega või rahvustega või üritame nende erivarased on vabast. Minu arust on selle kohta üks väga hea dokumentaalseriaal. See nimi on Allo, Allo. See on Euroopa rahvused kõik ära toodud, kui on Prantsusmaa okupeeritud. Ei tule need naljatena alati välja. Meil on ju teada aastasadu ja see on Prantsusmaalt pärit traditsioon, kus on kõik lihtsasti kodeeritud. See on diplomaatiline käitumisviis. Ja selle alusel on ka asjad seal ka protokollis paigas, et kõigil oleks kergem ja lihtsam üksteisega suhelda. Paraku inim iseloomud tulevad alati seal ju rohkem ja rohkem mängu. Kuidas ma saaksin selle küsimusele paremini vastata? Kui sobib, siis ma teen kokkuvõtte. Erinevaid viise, kuidas teha inimestele horoskoope, on väga mitmeid. Inimesed ei lase ennast paraku paigutada kindlasse kasti. Küll aga kui te olete ette hoiatatud, siis te olete ette relvastatud. Ja te tihti peale, rääkides nõupidamistest ja muudest, kes on suutnud teha parema kodutöö, leppida kokku erinevad käitumistrateegiad, saavutab teisest parema tulemuse. Või siis endast parema tulemuse, kui ta ei oleks olnud seda teinud.
asjad ei ole keerulised. Võtaksime siin nüüd ette ka mitmeid akadeemilisi viise, kuidas need kultuure erinevalt ei mõista. Peaksime sisse tooma rääkima sellest, mis asjad on organisatsioonikultuurid, millised on veel individuaalkultuurid seal, millised on lähtuvalt ühiskonnaklassist, mitmed muud erinevad asjad. Tahan öelda seda, et see, et teine inimene käitub imelikult, vist isegi Dostojevski kunagi öelnud, või ei seda öeldakse ka Napoleonile, et ei maksa segi ajada teise inimese pahatahtlikust teise inimese puhta rumalusega. See, et ta niimoodi tegi, ta ei mõelnud sellega midagi halba. Ning et teil on Belgia sõbranna, kes ütleb teile, et issad mõjuke see välja, et vaata, sa nagu vana, kas sa Balti jamas elad või? Ja ma arvan, et ta on teile sellega teinud hea teo, sest ta on teile annud ausalt ja otse kohest tagasi siin, et mitte aidanud üles ehitada teie isiksust tänaseks raskeks õhtupoolikuks. Samamoodi ka kõikide teiste asjadega, kui rootsused tulevad õnneks meid õpetama, meid pärismaalasi, kuidas tegelikult tuleb elada ja millest tegelikult tuleb hoolida, siis nad ei tee seda paha pärast, vaid nad teevad seda heas usus, et seda on kõige rohkem tarvis teha. Diplomaatilisemad rahvused on selle võrra jällegi edukamad, et nad suudavad tõesti kokku leppida ja see on tõesti üks hea mõte, mida me peaksime kaasa mõtlema. Väga raske on enda valitud käitumisviisi või sisse harjutatud käitumisviisi, mis on kodust meile tulnud ja meie rahvusest samamoodi muuta. Me ei pea enda mugavustsoonist kogu aeg väljas käima. Küll aga vähemalt aru saada, et teistel inimestel on, tuleb meile mingi väikene sisend, meil on aeg reaktsiooniks ja pärast seda tuleb meie reaktsioon. Enne seda reaktsiooni veidi järele mõeldes teine kord on need asju kergem teha. Viise, kuidas üksteise üle nalja ehita, on mitmeid erinevaid. Mõned rahvused ei saa naljast aru. See tõttu on hea seda nalja vesta oma rahvuskaaslastega. Vist ka üks põhjusteks, miks talendid tahavad teine kord koju tulla. Tänan, et te leidsite aega investeerida enda tulevikku. Aitäh, et te tahtsite teada, mis asi on JCI, mis asi on BWise. Loodan, et järgneva aasta jooksul saate kindlasti veel targemaks. Teil on lauale pandud ka eksam. Lubage, ma ütlen ära, millised on õiged vastused. Ülesse peate kirjutama loengu lektor Hanno Järvet, loengu teema. Vist oli rahvuste vaheline, ma ei tea, mis asi. Ma oletan, et on Intercultural Communication kuupäev. Täna on 2. veebruar. Ja toimumiskoht S232 Tallinna Ülikool. Nii, hinnang lektori pädevusele. Õige vastus on suurepärane. 4. Kui te tahate kirjutada, siis fantastiline kirjutatakse F-iga. Suurepärane kirjutate 3 U-ga, on samamoodi aru saadav. Aitäh, et tulite. Kui küsimusi leiate mind üles Google'ist. Soovin teile ilusat õhtut. Thank you.